Komandante Unidade Polísia Marítima, Superintendente Polísia Eugênio Pereira hateten, Komandu PNTL hahú halo manutensaun ba ró Unidade Polísia Marítima ho naran Lusitânia. Daudaun ne'e ró Lusitânia. Ró Lusitânia ne'ebé maka tama ona iha ninia faze prosesu manutensaun no reparasaun. I iha ninia ámbitu ba iha prosesu manutensaun no reparasaun ne'e, ita bele klasifika iha ninia prosesu de ke ba iha ninia manutensaun ho reparasaun ba iha ninia kuaze ke komponentes barak ne'ebé maka iha ró Lusitânia barak presiza halo manutensaun. No entantu, iha ninia inísiu prosesu ne'e, ró ne'e tenke ser lori mai rai maran. Ró presiza lori mai rai maran, tanba haree husi nia komponentes balu ke presiza hadi'a, momentu ke ró ne'e iha ninia pozisaun rai maran, iha rai maran. Por ezemplu, hanesan ninia propeller, ka ninia as propeller. Ne'ebé maka kategoria mós iha komponentes ne'ebé maka presiza ne'e halo nia manutensaun no reparasaun. Entaun, merese ke ró ne'e tenke ser lori sai mai rai maran. I, no entantu, husi kompañia ne'ebé maka agora daudaun halo hela servisu ne'e, husi kompañia Timor oan nian, Vivora Ataúro Express. Sira maka daudaun ne'e agora halo hela servisu ne'e, hetan konfiansa husi prosesu aprovizionamentu ne'ebé maka la'o iha Komandu Jerál PNTL. I konforme Sua Exelénsia Komandante Jerál ninia autorizasaun, i ho kompeténsia Komandante Jerál nian, ne'ebé maka regulariza ona iha regras aprovizionamentu. No entantu, iha situasaun ne'ebé sira hahú daudaun servisu.